live, long live, long live. White Death, long live, long live, long live. Long live, long live, long live. Long live, long live, long live. What long live, long live, long live. White Death, long live, long live, long live. Alba hati bahasa karya ko tini jotono sameno 2022 ni last day engke seng khalate tini 5 dino omo doyarampara tini sopojak seng sameno tangi dur to dur khalai angkale seng jotono sameno sini o haste o tabuk je chalogi tongnai BJP rok 2022 ni bisingo jotono paka nogoma tongnai ni samani pheba seng tini nugjaka borok ne paka nok bahai himle jani dugalamo phaine podobubar kaisa thepai rupaikya abono paka nok gore susason hunai sengabono sanan mutungo gore susason ja gore suson khalai tongo chin borok no bisas khalai sini edisia laka borok thokorno haine bagai chengtini nogo hapnani abono sanani bad dongkha engke sengomo sana mutungo 5 bosoro borok hapango phaimani yagulo tamo kok saine phaimani tini tamo khalai mangkha aboni kono sposto krei tini sing tipra motha edisio phainai o 2 bosor kaso jako je khalaimani a achievement borok naimeyangni thangnai koi tarik borok khlaikemo 29 tarik rajbhavan abhijan borok aro sungno sini edisia hapangno corruption hunai je allegation ti phaimani aboni egansang thanani musungo joto sini ancholik party agini simik jara tiprasani bagi kaham sanai tiprasani manthanyo sanai borokno agi tamhun sungna agi tamhun ugroponthini modor data angka rastro durhi ama haisao sungna tini edisio sung sason khlajan khomda maka elected body no borok ugroponthi hini manliya borok rastro durhi hini manliya tini ke borok corruption hunai jengka tar mane tamo buchi tiprasani bagi jokhon kaham kok sapurung gangke borok chalo rastro druhi hanai ugroponthir motor data hanai tini sasono tongnai tiprasani bagi kuno kaisa samung khalaiman thang gangke borok abono corruption hunai tini porchar khalai tongo sung obono chinan nango sini tiprasarok saimanan nango sung tiprasani bagi samung kaham khalaina thangtani jodi sung rastro druhi hanja gangke yes sung rastro druhi sung tiprasani bagi kuno lama kaham khalajan thangtani sung jodi corruption hunda kangka sung corruption no haipeno sung sini tiprasani amchayo sung lama khalanai sung school kaham khalanai tui kaham kharanan chaitoknai sung khalanai sungno rastro druhi da hni tong desh druhi da hni tong corruption da hni tong sung sini khalaitanai tei lukorok bai sung okongno no khalanai tei buskango sini geraja triparleni je bubagrani imangno muk thang khalajan bagai nai joto tiprasani support nango joto tiprasani somorthon nango haini baganyo sung tini nok habunyai sung sini lukurok jara tabukbo sungbai phayako borok no bujoknai borok no sananai buskangni 2023 ni election jora sung khabaksa ok thansa yapri baksa ka tongnai bobagarani imangno mukthang khalai sini tiprasarok ti thinangno tam hanai kaisa permanent solution no khalaijan baganai sung tini nongkhoja hambai